Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal.
¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal. ¿Cómo voy a ser un buen padre si yo mismo no tuve un buen padre? Papá, ¿por qué nunca me diste confianza y aliento? Tal vez habría sido algo más de lo que soy. Nunca me dijiste nada bonito en toda tu vida. Aquí es donde empezó a salir mal.